Assalamu aleykum, Qaraqalpaqstan, alıstaǵı aǵayinler. Búgingi qaraqalpaq tili bayramıńız qutlı bolsın. Men Túrkiyada qaraqalpaq xalıq ertegeleri hám ullı shayır Ibrayım Yusupov atınan kitaplarımdı jazdım. Ájayıp mádeniyat, uzaq tariyx jolı, milliy miyrası bar qaraqalpaq xalqınıń til hám ádebiyatın dúnyaǵa tanıtıwǵa az bolsa da úlesimdi qosqanımnan quwanıshlıman. Taǵı bir jolı Qırǵız-túrk Manas universiteti atınan til bayramıńız qutlı bolsın, tuwısqan xalıq Qaraqalpaqstan. Merhabalar, ben Profesör Doktor Mualla Uydu Yücel, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü Genel Türk Tarihi Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Çalışma alanlarım Doğu Avrupa Türk tarihi, Meniń jumıslarım Evropadaǵı Qara teńiz boyındaǵı túrkiy xalıqlar tariyxın izertlew, doktorlıq dissertaciyamda bolsa urıs jılnamalarındaǵı túrkiy xalıqlarǵa tiyisli maǵlıwmatlar menen tanısıp, qunlı maǵlıwmatlardı túrk tiline awdardım. Bul maǵlıwmatlarda qaraqalpaqlarǵa tiyisli kóp maǵlıwmatlar bar. Meniń qaraqalpaqlar menen tanısıwıma tiykar boldı hám usı áhmiyetli iske qol urıwıma sebepshi bolǵan ustazım belgili professor doktor Abdulqadir Donuk boldı. Ustazım Qaraqalpaqstannıń Shımbay elatınan Túrkiyaǵa kelgen qaraqalpaq shańaraǵınıń perzenti edi. Ustazım menen sáwbetleskende ol ata-anasınan esitken qaraqalpaq gúrrińlerin, ańız-ápsanaların aytıp beretuǵın edi. Usı xalıqtıń dástúrlerin usı millet wákilinen, tiri gúwasınan esitkenimnen quwanıshlıman. Qaraqalpaq xalqı óziniń tili, úrp-ádeti, dástúrlerin usı kúnge deyin saqlap kiyatırǵanı meni quwandırdı. Men úmit etemen hám isenemen, usınday miyraslarıńızdı ele de dawam ettirip, máńgi saqlap qalasız. Usı múmkinshilikten paydalanıp, qaraqalpaq til bayramı menen qutlıqlayman. Tilimizdi qorǵayıq, onı basqa tiller tásirinen asırayıq. Bar imkaniyat penen tildi saqlap qalıwımızda jumıslar alıp barayıq. Sonı umıtpań, til bar eken, demek, siz barsız. Tarihte var oldukları andan itibaren günümüze kadar güçlü bir varlık sergilediler.